No one can accuse me of being a picky eater. I can tell you if you are missing out on a lot. And I don't just mean junk food and the sweet stuff. I love all sorts of vegetables and fruits. And I like trying all sorts of new stuff too. Like kiwis and papaya and different kinds of melon too. It's really worth, let me tell you. Only problem is, I only have one stomach. Ugh, that girl would only have the same enthusiasm for everything else. Ha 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 ha